Loyalam E-PAO tabi bakudima po hitram susmitana namitangi po pizari aham dapat headline. Athuba Matamda tholiba irang asi loishinduna Normalcy Laklagani Thajei haina Chief Secretary na phongdorakli. Tongan ba mafamsingdagi lalhawba mga fagat pangamkhre. India asi revenue na chalariba lamdam amani maram aduna miyamna income tax matam chana thidok piduna lamdam asigi revenue wanghansi haina Haridas Rajkumar na phongdorakli. Pausandona pijori Athuba Matamda tholiba irang asi loishinduna Normalcy Laklagani Thajei haina Chief Secretary na phongdorakli. Ngarang Manipuri nauna Chief Secretary Thopuraba Dr. Punit Kumar Goyal gi nomagi khongchat oina Chuchampur district chaluraba matung halakpagi lambida Bishnupur district ki tongan mafamda hangliba relief camp ani habadi Moirangda leiba Chingu Thangjing guest house relief camp amadi Bishnupur headquarter da leiba all DC office building Bishnupur gi relief camp ta changduna IDP singa wari hakthengna unaduna wari sanakhre. Wari sanaba aduda Chief Secretary Dr. Punit Kumar Goyal na phongdokibada Manipur asi mahosagi khusem na fazabada thalaba state ama oibata natana ingna chikna leramba state amani Athuba matamda Manipur da tholiba irang asi loshinduna Normalcy Laklagani haiba Thajei haina phongdoki. Chief Secretary na relief camp anida leriba IDP singa unaduna makhoigi pukningi wasing takhibaga lunana IDP angang singda ahaw athumsu yenthokuna pijikhi. Chief Secretary Dr. Punit Kumar Goyal gi khongchat aduda Manipur lenga ki Commissioner Home and Asokumar Sharu yabaga lunana SP Bishnupur KSS Ravi Kumar yauna IDP singa unaba aduda saru yaduna IDP singna phongdorpa wafam sing pukning changna takhi. Tongan ba mafam singdagi lalhawba mga fagat pangamkhre. Security force na chatharakpa search operation da tongan ba lalhulub kharagi lanmi khara fagat pangamle haina Manipur police ki pauna hari. Pau asina hai ngarang lalhulub KCP MC gi active cadre ama fare hari. Farba myoy asigi maming hidang mayum naucha Sarma chahi kuntra manga leifam Bishnupur ward 8 gi housing na Imphal West ki sayang boroi lerekta lebini. Miyoy asti lamdam asigi businessman kayada namduna senkhai thumkhai gi thabakta chenabani hari. Police ki paw asina hai ngarang makhata na chathaba search operation da KCP PWG gilanmi ama Imphal West ki Maharabi oil pump manakta gi fare hari. Farba miyoy asigi maming sanabam ibungo maitei chahi kuntaret allies lan ngamba kawi. Imphal East ki yaripok tom chengtha maipung lerakta gini. Farba miyo asi lamdam asigi tongan ba oil pump singdigi lalhulub asigi mingshingda sell gi demand tobda chenaba miyoini mangwandagi mobile phone ama lalhulub asigi demand letter tare su fagat pangamle hari. Makhatana chatharakpa operation da lalhulub pirpak progi lami ama Imphal West ki tabungkhok sagai brickfield mayadagi fare. Farba miyo asigi maming sorokhaibam olen maitei chahi taranipan allies thoiba allies ongak pakawi Kakching district ki Charel maya lekai degini Mongondagi mobile phone ani recover tawre hari. Paw asina hai ngarang makhata na chatharakpa educational institute government ki department sing amadi valley area da leba general public tagi senkhai thumkhai da chenaba KCP taibangan bagi lami ani su fagale hari. Farba miyoy ani adudi konjengbam kanta maitei chahi kulhomdoi tagyal khongban Pongshumbam Lairaktagi, Miri Asi Imphal West ki Kuyatong the Gip Habani Hari, Makatana Farba Lalolob Asigin Lanmi Adudi, Sana Tomba Ahibam Elis Sana Elis Tomba Chahi Kunmari, Lefam, Tayel Kongban Maning Lekadagini, Miri Asi Tayel Kongban Kumantem Lairaktagi Habani Hari, Farba Miri Asidagi, mobile handset a home wallet ani, Lopalising Nipanga Chani Kun, PAN card Amadi, Adar card Galoinana, Miyam the Ginamduna Loropa Lopalising Kunitoisu recover Tore Hari. India asi revenue chalariba lamdam amani maram aduna miyamna income tax matam chana thidok piduna lamdam asigi revenue wanghansi haina Haridas Rajkumar na phongdorakli. Miyamna income tax matam chana thidok piduna lamdam asigi revenue wangkharhansi haina Imphal Tax Department gi IRS Deputy Commissioner Haridas Rajkumar na phongdokhre. Ngasi India sinba tungna chamaga
humputaruk shuba income tax day gi thoram pangthok nabagum income tax department sinduna Danamanjari Women's College ki hall da pangthok kiba income tax day ga mari lenana wafam asi Haridas Rajkumar na phangdokhibani thoram adu ga mari lenana thematic painting competition amadi quiz competition su pangthokhi painting competition adu category ani thokna ta khaidokhi class 8 gi class 10 category da mahiroi kuntare na saruk yakhi aduga class 10 gi 12 fawgi category dana mahiroi kuntaruk na saruk yakhi Haridas Rajkumar na makhata na hai India asi revenue na chalai riba lamdam amani maram asina lenga na lambi semgat pa healthcare education mahi masingi lamda semgat pa amadi lenga ki tabak toriba miyam gi salary piriba sing amadi scheme kaya pakhaliba adu income tax gi lakpa senphamni income tax asi matam chana thidoktrabadi miyoi adugi mathakta ain gi oba thabak lokhat pa yai miyoi amana chahida mahaki senthok adu lupa lakh ani ga lesing yang khai helaga di income tax fine tawpham thoi income tax fine tawba asina miyoi aduna talak liba senfam adu aremba senfam oina leiroi karigumba income tax fine tawgrabadi mahakna wana talak liba senfam adu aremba senfam oina logani hawalak liba angang singda income tax ki awareness ningthina piba mathau tai haina su phangdokhi Paugi marak thatna Loyalam E-PAO tabiriba khudimagna channel asibu nungsibiduna like amadi subscribe tawbiduna subscriber masing hengat hanbada adom su mateng pangbiyu Thailand gi military na Cambodia da air strike chathakre Thailand amasung Cambodia laibak ani gi marakta chawna ungkhanarakpana maram oiraga ngasi laibak ani gi marakta warplane yauna rocket amasung artillery kapsinaduna akan mamong da khuthokna khrei Laibak anigi lona riba chaye na riba lamkhai gi sarukta ground troops sing akan mamong da khuthoknari Cambodia gi army na artillery sta kapsilakpada Thailand gi sifai ama yauna miyoi tarani thoisire military taret amasung civilian kunmari na soklai hari Thai military gi maiketi ki phongdokhibada F-16 fighter warplane taruk sizinaduna Cambodia gi military target ani de air strike chathaki ngasi Thai military gi maiketi ki Cambodia da air strike chathaki basi Thailand gi primary office na ngasi ayuk anganbada Thailand gi border leriba yum amada artillery kapsinanu miyoi kaya ama hatkhiba aduga chahi manga gi angang ama yauna miyoi tarani thoisire kontra ma thoina sokhan khiba thodok adugi laman khumbo ina chathakibani Chahi asigi me thada lebak anigi lona riba ngamkhai gi chaye na basarukta Thai army na Cambodia gi lanmi ama hatkraba matungdagi chawna ungkhana balakhibani Thailand Cambodia amasung Laos ki lona riba Emerald Triangles haina khangna riba mafam asi Thai amasung Cambodia ani na makhoi gi lamni haina claim tawnaduna Lausinaba hotnabada chahi kayagi mamangdagi lebak anigi marakta chawna ungkhatnaduna laklibani Hairiba mafam asida Prasan Tamuyan Thom Temple yauna symbolic value oiba potlam kaya lebaki mathakta strategic oiba mafam amasuni ngasi Cambodia amasung Thai military anigi marakta top kapsin ba amasung air strike chathakibagi thodok adu Prasad ta Amwen Thongi Hindu laisang leriba mafam adudani Hindu laisang leriba mafam asi Thailand Surin province amasung Cambodia gi Order Minse province anigi marakta leiba yamna chaye nariba mafam amani hairiba loisang asigi manakta leibak asigi lanmi singna akan mamongda khuthoknakhi Thai army gi maikedi phongdokhibada Cambodia gi lanmi singi maikedi hana nomai kapsilakpaga loinana civilian singda artillery kapsinduna attack chathakibani Cambodian army na BN-21 rocket kapsilakhiba aduda Thailand gi Surinda leriba camp Chongyang district ki miyoi ahum asokapanangki hari Cambodia force ki maikedi haribana Thailand lebak asina Cambodia da yamna toina khatnaba hoba amasung asawa pokhanbagi thodok yamna toina chathai Thai military na Kingdom of Cambodia gi territorial integrity violatory Maram aduna Cambodia gi landmi singna self defense ki legitimate right adu exercise tawkhibani Cambodia gi sovereignty amasung territorial integrity ngakpa habasi ekhoi gi tawpham thokpani haikhi NNCC na cookies singi mathakta chathariba bangi khongjang sawgali haina MNYO na phongdorakli Naga ancestral land Naga singi ayaba yauduna cookies singna German road amasung Tiger Road semjilakpa yauna Naga area da Kokulen gi gate sajilakpa amasung Naga ancestral land Koki su militant singi camp sajinba amadi Naga singna taba jaga singda popi thaba amasung drug trafficking gi thawong kaya chathariba asigi mayokta food hin Naga coordinating committee na Koki singi mathakta chathariba matam kaktaba bangi khongjang asida Manipur Naga Youth Organization na mapungfana sagwali hari
Organization asina thadorakpa chirolamana haribana Foothill Naga Coordination Committee na hauzik kuki singi mathakta chathariba matam kaktaba bangi khongjang asigi matangda haukiba tang kunmathoida Manipur Naga Youth Organization masigi unit sing amasung associate bodies singi oiba Executive Council gi mifam pangthoktuna khanakhrei loinana mifam aduda FNCC ne chathariba bangi khongjang asida mapung fana chathanaba warep lokhi Manipur da leriba Naga tribe sing amasung civil society organization sing nasu FNCC na changsiliba khongjang asida mapung fana sawanaba appeal tawri Naga singi resource lam yauna illegal encroacher kaya chathariba asigi mayokta Naga sing amata oina punsinduna amata oina thingnanaba haibasi hauzik yamna matang chaba amani hari New Kaitel Manbidagi Lanjela Kiba Sing around the Gimayumda Hanjanaba Hore, Imphal West Ki DC na IDP Sing Lainaba Same Sari Basing, Yangsing Cray. Haukiba Chahi Lissingani Kolum Dagime, Hundagi Tolakiba, Kangloki Irang Asina Maram Oraga, Imphal West District Manung Chanalariba, New Kaitel Manbigi Mate Kunja Sing, Lanjela to know Wisdom Palace School the Changza from Loduna Lera Kiba Sing, Ngarang the Gate Makoi Makoigi Mayum Sing the Changduna Labor Hore. Amarom da IDP Sing na Makoi Makoigi Yum Sing da Hanagum Halaktuna Lainabagi Damak, same Sari Sing Amasung Security Checks in Tarang Sing Pakaliba Kaya Adu, Imphal West Ki DC, Mayang Lambam Raskumar Masamuk Chatuna Haktin na Yangsing Cray. Ngasi DC Raskumara New Kaitel Manbidagi Lanjela Kiba IDP Sing Hongjin na ba same sari ba sing Yangshin Bachat Kiba Khongchat aduda Manipur Sarkar gi tongan tongama department gi official sing security personnel sing amasung IDP Sing su sarukyaki Khongchat aduga mari lenena New Kaitel Manbidagi IDP Okram Kesorjit kawa miyoi amana phongdo khibada DC na luchingduna ngasi New Kaitel Manbi khunawgi khul singda amuk hana khunda laita hana ba yengsilamki Sarkana IDP Singi Makoi Makoigi Khul Singda Hongjinna Balokhalakpa Khongthangi Manung Chana Ngarang Dagi New Kaitel Manbigi Kunja Singsu Hongjinna Bahore Loinana Lamtu Sengdoktuna Makoi Makoigi Yum Singsu Semjin Bahore Adubu Hauzik Maki Oina Lanjena Kibasing Pura Oina Hongjin Badi Oidri Aduga Athuba Matamda Lanjena Kibasing Loina Hongjilagani Khul Asi Kuki Khul Singal Lona Ba Khul Ama Oirabasu DC Gi Makedagi Pamdaba Thodok Sing Thoktana Ba Haiduna Lona Riba Mafam Sing Asida Manipur Police amadi Central Force ki apunba mapangal kanba combined team ama permanent oin thamlagani habigi thazaba adusu piramlei masina maram oiraga IDP Sing Athubada hongjinabagi fireb asi lawrakhibani hari Ngagi farm dagi nongmai kapthorakpadagi angang ama sokhankhiba adu aingi oina cherak pigadabani haina KMPUC na phongdorakli Tha asigi tara nipan na ngagi farm dagi nongmai kapthorakpada angang ama sokhiba adugi chap chaba aingi cherak pigadabani haina Khetrigau Maya Lekai da leba KMPUC gi spokesperson Mud Nasid Khan na phongdorakli Wafam asing asi KMPUC gi officer pangthokpa pawgi mifam amada Mud Nasid Khan na phongdokibani mahakna makhata na hai tha asigi haukiba tara nipan gi nungthil pung amaga minute kuntra rom taba matamda Imphal East District ki Khetri Makhalekai da leriba Aribam Anwar Hussain sahi kuntra mapangi machanupa Aribam Araman Hussain chahi tarukna mahaki chahi mari khakta ngairiba manaw nupaga lunena labukta ising thiluraga halakpada Zahir Zarur Urali gi nga gi farm phawraga lakpada farm dugi pukrida angang ani aduna ising sanarubada license burial gana kapthorokpadagi Aribam Araman Hussain gi makhuta palaga phawdokhibani haki angang asibu nongmaina panuna sogan khiba thodok asigi matangda wathok asi loishinna KMPUC na numit thakhrabasu ngasi phawa wahi amata hairaktana tumina leisinba asi yaningde Athuba Matamda Warushin ama Puraktuna Wathok asi Loshina Bahonasi. Karigumba Wathok asi Athubada Loshin Daba Tarabadi Aingi Oina Jab Chaba Cherak Pinaba Marilena Ba Police na Laukapam Topa Aingi Oba Tabak Laukapiyo Haina Sufangduki. Assam Rifles na Lupa Crore ama Henbigi Foreign Liquor Fare. Assam Rifles na National Highway 37 Imphal Jiribam Lambi gi Awang Khulmaya dagi market lupa crore ama henbigi foreign liquor bottle listing kuntrani toy amasung cancing phagakhrei thodog aduga mari lena miyoi ani amasu fare haina police ki pau amana hari Pawasina makhatana haribadi Assam Rifles na illegal trade singi mathakta chatharakpa operation gi manung channa hariba polam sing adu phagat khibani akhanaba paw ama phangwadagi Assam Rifles ki troops singna Jiribam dagi Imphal tamna lakpa truck ama khamduna check tawada Yungang bottle listing kontra ni thoi yawba case listing amaga chamri kontra amasung assault liquor cancing phagat khi Farba potlam sing adu black market lupa crore ani gi mathakta oigani Farba potlam sing adu purakpa Miyoi sing adugi mathakta angi oba thabak sing laukhanaba Manipur police ta sinakhrei
Assam Rifles ki maikadagi state asida illegal activities sing maru oina sensitive oiba border gi area sing amasung conflict prone area da hena midyeng changduna santi law maintain tawnaba thabak sing akan mawong da paikhale hadi Paugi marak thatna Loyalam E-PAO tabiriba khudimagna channel asibu nungsibiduna like amadi subscribe tawbiduna subscriber masing hengat hanbada adom sumateng pangbiyu Arobada Muruba Pau Amukhana Pizari Athuba Matamda Toliba Irang Asi Loshinduna Normalcy Laklagani Thajei Haina Chief Secretary na Phondorakli Tongan Mapam Sindagi Lalawat Manga Fagat Pangamkre India Asi revenue na Chalariba Lamdam Amani Maram Aduna Miyamna income tax Matam Chana Thidopiduna Lamdam Asigi revenue Wangkalansi Haina Haridas Raskumar na Phondorakli Matang asida Loyalam E-PAO na namitangi pao bibil lezare tabili ba khudimang po amuka hanap kurumjan.